Otuz köyüniñ eñ büyük ve dülber üç qurnalı keşmesidir. Bu keşmeni bizim dedelerimiz, dedelerimizniñ de dedeleri qurğan. Bu keşmege suv üç qurnadan toqtamay gece-kündüz aqqan. Köresiz, mana, zıncır baylağan zıncırı bar edi. Meşepeni zıncırdan baylaydı, soñ meşepeden alıp içedik. Bunıñ artında Acer abla. Acer abla bu keşmeni yılda bir, eki sefer kireçnen sılağan, onıñ taşlarını sılağan, onıñ, ondan ğayrı, bunıñ etrafında, keşmeniñ artında selbi terekleri, selbi terekleri bar edi, olarnıñ nelerinde sılağan. Bizlerni sürgün etken soñ, bu keşmeniñ suv yollarını qapatqanlar, buzğanlar. Ana, bunıñ da tögerek çetini de buzğanlar, bu tolko özüniñ nesi qalğan bu keşmeniñ. Pek yaman büyük emiyetli keşmedir. Этот фонтан Чешме в центре Отуза далеко не единственная достопримечательность живописного села. История этих мест берет свое начало еще в древности, что отразилось и в названии Отуза. Otuzıñ etrafında beş-altı dere olğan. Er bir derede qabile, qabile adamlar yaşağan. Otuzıñ etrafında 30 qabile, 30 dane ev qurğanlar bu meydanğa. Onıñ içün de 30 olıp qalğan adı. Свое название здесь есть и у каждой горы и скалы. И, конечно, все отузцы знают их наизусть. Ana bu bizim ardımız Papaz-Tepe olsa, bu yan Qaradağ saili. Ögümizde mana Matra çoba deyler, o tarafta qaldı, o körünmey. Legenler bar bu Qaradağnıñ eteginde. Bunda bar Uzun Sırt, bu Köküş qaya, onıñ ardında qaranıq dereler. Bu taraf Qurban qaya. Qayalar biz sankim dersiñ bir çanağın içinde. Etrafımız, dört tarafımız qaya. Deñizge ketecek olsa da, qayalarnıñ arasından keçen kibi keçip barıyıq. Bizden dört kilometr deñiz. Считается, что Золотоордынское селение Отуз основано во второй половине тринадцатого века, а на окраинах села были выявлены памятники еще неолита эпохи бронзы. Отуз – одно из крупнейших крымско-татарских сел до депортационного Крыма. Отузцы выращивали сладкий, как мед, виноград знаменитого сорта шабаш, о котором ходили легенды. Otuzıñ özünde eki dene kolhoz balaban, bir dene sovhoz, on eki dene, 12 dene artel, kiramet zavodı. Birinci Lenin ordeni alğan Otuzıñ Kirov kolhozıdır. Onıñ içün Kirov kolhozınıñ adamlarını Moskva, VDNHa yibergenler. Bu 38, 40 seneleri. Onıñ içinde menim babam da bar anda. VDNHya şiye 60 kilolıq qarpızlar ap kitip köstertkenler VDNHda bunda köyden. Toprağı bile baqanda sarı topraq, qara degil amma, no hızmet etseñ er bir şey oluy. Ne canıñ istese satsañ. Bir yerde olmayan şeyler bunda episi ösip çıqay. Люди в Отузе жили в достатке. Работали в колхозах, санаториях на берегу, а также на метеостанции на Карадаге. В селе были мельницы, несколько школ, здесь были свои кидаи, известные учителя. Bizim dedemiz Celil oca bu Otuz köyünde ocalıq yapqan, din ocası. O, Sarımen köyünde medreseyi bitirip, yaş bunda yibergenler onı. Qızı Feride, meni anam, o da bunda mektebi bitirip, kombuza kirgen, bışı kommunistiskiy şkola, Simferopolde, redaktsiyada Yaş quvet gazetasında çalışqan. Cenkten ögüne, cenk ecesi. Cenk soñ sürgünlikte 40 yıl Özbekistanda Begovat rayonında ocalıq yapqan. Soñ biz qaytıp kelen soñ, bunda kelip dua yaptıq, halqı toplap, cemaatı. Qartlar şu toplaşıp dediler, şu Celil ocayı ulitsanıñ adını onıñ adından qoyayıq dep. В центре Отуза сохранилась старинная мечеть, которая действует и сегодня. Издавна она была не просто местом поклонения, но и центром сельской жизни и принятия всех важных решений. Caminiñ bu aldı balaban meydan edi. Bu ortalığıñ halqı toplaşıp yerde toplaşuv yapa ediler. 39 senesi Finskiy cenkke ketkende otuzdan aqaylarnı bir yerge topladılar da, adamlar da, apaylar, qartlar, anaları toplanıp. У входа в мечеть можно увидеть закладную плиту фонтана, датируемую XIV веком. Плита была обнаружена во время экспедиции 1926 года в одном из отузских дворов и впоследствии перенесена в мечеть. В селе стоит здание еще одной мечети. Ныне это жилой дом. Bu Küçük Maleniñ camisi. Papaz-Tepe dağnıñ dibi çalışmay. Onda camide eki qoranta yaşay. Десятки отузцев с началом войны ушли на фронт. Имена героев сохранились в народной памяти, а также увековечены на сельском памятнике. Еще одно место, хранящее трагические страницы истории – местное кладбище, где всех крымских татар собирали в 1944 году во время выселения. Bütün halq mına de sıcaqta tur, oturdı 18 Mayısta mında. Mına bizler mında qartlarımız mında barıp barıp qabirlerinen savuqlaşqan edi. Ana bizlerni endi atacaqlar, öldürecekler, savuqma netip savuqlaşqan edi. Soñ endi gece saat tañda maşinalar kelip bizlerni epimizni yüklep Kefeye, Fedosiyağa alıp ketip ana vagonlarğa yüklep yiberdiler. После выселения крымских татар Отуз переименовали в Щебетовку. Долгие годы отузцы жили в разлуке с родным селом, храня воспоминания о малой родине. 88-nci yıl köçip keldik de, mında Otuzda o vaqıt qoymaylardı. Biz ana şu Feodosiya yaqın, Köktebelge yaqın, onda yerleştik. Otuzdan bağımız balaban, dualara keleyik, namazlara keleyik, camiye. Neçün degende, mında şu dedemiz mında oturğan, anamız mında oturğan. Olarnıñ biz özümiz o yaqta doğsaq da. Men 2000 senesi köçip keldim mında, köye. Ondan berli bunda yaşayım. Çoq yerlerde gezdim, Otuzdan yaqını rast kelmedi, bilmeyim, belki yañlışıydırım. Er kes öz köyüni maqtayım, maña da köyüm pek qıymetli.